Pathian kiang ah tawldam ahi chih a chiamtehna ding uh leh, Pathian mahmah in a, hiai sihnate tung, hiai han tunga thupina a hong tanna hi dingin, tuin a Pa Pathian, Tapa Pathian, Kha Siangthou Pathian minin ka hong ahi. Ka hon sim ding. Ka nu it uh, Tianmawi. Ni 1 kha 10, 2014 in, leitung haksatna leh gentheihnate thuak nawnlou dingin, a siamtu Toupa kiangah a tawldam ta hi. Pathian in a itte, aman a seh banga a sapte adin, a hoihna ding un bangkimin a sepsak chih i thei uhi. Romte bung 8 chang 24. Suangphuttu, Chinlianzawn Valte leh a inkuante, Pauthianlal Valte, Chinbiakhoih, amaute'n a nu theihgigena ding a hiai suang ana phu ahi. A latna ka hon nei ding, i thum ding. Tangtawn Toupa Pathian, sihnate tunga vualzoutu Toupa nang na hi a. Sihna khen lama lametna hing hon pia nang na hih ziakin ka kipak ua, na kiangah kipahthu ka hon tun uh ahi. Ka it mahmah uh Nu Tianmawi in a, 2014 in hiai khovel a khualzinnate a zohsan nungin a, a nusiat a tate, a tute'n a, amah a itna ziak un a hiai suang a hon phutkhia ua. Tuni'n a hiai a itna ziak a suang kiphutkhia, nangmah min suang a hon ahih ziakin ka kipak ua, na kiangah kipahthu ka hon tun uh ahi. Toupa nang hiai suang hon kepbitsak inla, a suse thei migiloute khut akipatin a Toupa nang hon kepbitsak inla, a suse thei gamsa giloute lak akipatin a Toupa nang hon kepbitsak inla, sa leh gal ziak a suksiat a omlou dingin a Toupa hiai suang hon kepbitsak in chi'n na khut ah ka hon kemsak uh ahi. Hiai theihna Jesu Khrist min ka hon lan hi. Amen. Kei hun hiai zan ka hon zou di. Tuabang hunin khialte nuamsa a mun. Bang hang hiam chih lamdang sa nen hang. Chiangin thei ni a vekin thei. Nung chiangin thei ni a vekin thei ni. Nung chiangin thei ni bang hang hiam. Hallelujah, huai kipak a lengin. Nung chiangin thei ni, theisiam ven ni. I honna ah, a it mahmah Jakob in a, a zi a itna ziakin a han suang ana bawl ahi, itna suang ahi, tua mah bangin a, eite'n a leng itna suang ahi, chi'n a, i na min vuah a. Hiai ah Jakob laibu, Joshua laibu i et leh, Joshua in a, Jordan lui a kan khit un a, theihgigena suang ana phut a, huai Laisiangthou simin a han suang honna i nei ding. Mipite a kha khatna a ni 20 in Jordan lui apan a pawt ua, Jeriko suahlam pang Gilgal ah giahphual a sat ta uhi. Jordan lui apan suang 12 a pokhia ua, Joshua in Gilgal ah a phut hi. Israel suante kiangah, tunung chiangah, na suante un, a pate uh kiangah hiai suangte bangchihna ahia, chia hon dot chiang un, Israelte'n Jordan lui lei hul ah a galkah ua ahi, chiin na suante uh na theisak ding uhi. Toupa na Pathian un nidang laia Tuipi San i galkah masiah ua, i ma ua ana kangtansak mah bangin, Toupa na Pathian un Jordan tuite na galkah masiah uh na ma uah a kangtansak ahi. Leiah nam chihtengin Toupa khut ana hat ngei chih a theihna ding un, Toupa na Pathian uh tangtawna tangtawn a a lauh theihna ding un, chi in a gen ahi. Joshua in a Kanan gam lut ding a a kisak lai un a, sa leh gal tampi phu a, melma tampi nawk a pai lai un a, Pathian khut hat in hon pi ahi chi a, Jordan lui lei hul, tuipite kitansak a, tuipite kangtansak a, Pathian in a paisak lai in a, Pathian khut hat ahi. Huaiziakin a Pathian in a hon ompih ahi, Kanan gam lut i hi uh, Kanan gam lut ding i hi uh chi, chi in a, Pathian thilhihtheihna theihgigena ding in a, Israelte suang ana phuhpih ahi. Tuni in a, i khua leh i tui i bitna ding a, i chi leh i namte i bitna ding in a, theihtawp suah a na pang a, hinna bang leng ana lui khia, Thangliankhup. Tuni in a amah kipiakzohnate i mangngilh kei a, innkuante a ding a, a innkuan a ding a a sepsaknate i mangngilh kei a. Huaiziakin a, a tate'n a amah theihgigena ding, amah panlaknate leh a kipiakzohnate, innsung a ding a a septe, a bawlte, a tate'n a a mangngilh het kei ua, amah a itna uh leh amah a theihgigena ding un a suang tuni in a hong dingin i kisa ahi. A tate'n a amah a theihgigena ding uh, Pathian min thupina ding, huai banah Thangliankhup min hiai khovel om dong a a manlouhna, Thangliankhup min chiamtehna hi gige dingin, Pathian min thupina, Pathian kilatna hi dingin, tuin Pa Pathian, Tapa Pathian, Kha Siangthou Pathian minin ka hong ahi. Mualsuang simna ka hon nei ding, ka pa it uh, Thangliankhup Valte, ni 9 kha 10, 1997 in, Kamkei dungsun kiang in vangkhua git bang, honnan, phamnan kursin tangta, hawmsiam chin leh tuaiten kiang min lohna, saunuam, ngou bang langsak e, a zi Tianmawi. Suangphuttu Chinlianzawn Valte leh a innkuante, Pauthianlal Valte, Chinbiakhoih ahi. Suanglatna ka hon nei ding. Ka Pau Pathian, na hoihnate na hon tangsak a, na thupinate na hon musak a, tuni in a ka it mahmah uh Thangliankhup Valte, amah min manlouhna ding, nangmah mihingte tunga thuneitu, hinnate tunga thuneitu na hihna, na thupina a kilatna dingin a hiai suang na hon hongsak a, na kiangah kipakin kipahthu ka hon tun uh ahi. Toupa Pathian, tuni in a amah ka ngaihsun ua, ka khua uh bitna dingin a theihtawp suah in pan a la a, ka nam uh bitna dingin a, a hinnate luikhia in a pan ana la a, tuni in a khua leh tuite a innkuante'n ka mangngilh kei uh ahi. Huaiziakin a, a min manlouhna dingin a, hiai suang a innkuante'n ana phut khia ua, tuni a na maimah a ka hon khiak uh Toupa nang hon kepbitsak in chi'n, na kepbitna ngenin na kiangah ka hong thum uh ahi. Hiai suang Toupa nang hon kepsak inla, a suse thei tuamtuam, huihsia vuahsiate, melma giloute, mi gilou saloute khut a kipat a hihmanthat a omlou a, Toupa na hong pai ni tan a, hiai suang ding den dingin a Toupa nang hon kepbitsak in chi'n, na kepbitna ngenin na kiangah ka hong thum uh ahi. Nangmah lam a dangtakte'n Toupa, hiai suang a muh chiang ua khamuanna, lungmuanna a muh ua, a biktakin a Chinlianzawn leh a innkuante'n a, nangmah a hon ngaih ua, a lunglen ua, a nu leh a pa ngai a a lungzuan hut chiang un a, hiai han a veh chiang un a Toupa, na thuhing a muhna uh, na khamuanna a muhna mun uh hi dingin a, vanzat in a hon zatsak in chi'n na panpihna ngenin na kiangah ka hong thum uh ahi. Toupa Pathian, tuni in a, hiai han ka muh chiang un a, ka khua uh leh ka tuite uh damna tuntu, ka khua uh leh ka tui uh a ding a, koute a ding a, na mi leh na sate a ding a kipekhia a, hinna lui khe ngam ahi chih ka phawk ua, Toupa Pathian, amah kipiakzohnate ziak a, ka khosung uh, ka nam sung uh hon khaikhawmtu ahih kia hilou a, nangmah khebul a hon tuntu hi dingin a, hon zatsak in chi'n na panpihna ngenin na kiangah ka hong thum uhi. Hiai suang Toupa nang kembit ta in, a suse thei khovel ah tampi a om a, zing khat zan khat a leng mangthang thei ahih ziakin a, Toupa kum tampi ding dingin a, nang kem inla, vanzat in a zang ta in chi'n, na khut siangthou thilhihtheihna Jesu Khrist min ka hon lan hi. Amen. Hansuang honna i zou ta, pakpiakna hun a lut suk le ka chi a, huai a dingin a, a masa in a, pa pute maw, pa pute'n a, pastor in hon pan dia, huai zoh chiah pa pute hong hi le maw. Pastor in hon pan. Pa pute zoh chiah, inntekte, inntek lamte. Maingal tak leh nuam taka ka bualna uh ahi a. Pute innsung sang nite innsung ahi, maingal taka ki om thei hi zaw ahi. Amau ka tute uh hi a, pute uh innsung ah huchidan a nek leh tak hita hen aw, gilkial dangtak nin hiam. Maingal taka pute innsung a hong kidiah leh hong bual a, hong leng la kha ban lou zaw un chin. Kou singtang a omte'n Lamka lam ka hong veh chiang ua, amau inn mah ka bualna pen uh, ka kingakna pen uh ahi, chih ka hon gen di. Hamphatna, chi diam a, vangtahna tung chi ding la hilou dia, chiana kipahna tung ka hamphatna ka tang a. Hatdohna tung chi leng la, neih leh lam a bangmah ahi kei ua. Huh, i lampang a gel leng la, huh zou lou ka hi a. Ahih lai in a, hiai hun a, hun ka tan lai in, hichi'n nget pal leng ka ut a. Sanggam numei nga ka nei a. Sanggam numei nga ka neihte lak ah hi, thum in a hon dampih a. Makpa nga ka nei a. Ka chi khelkhel ding a. Pathian in sanggam numei pasal neilou in koihsak kei a. Makpa thum ka sun ta. I 97 buai in makpa, ka makpate nih hi ana si ua. Huai hun in kha, a vui in a khat leh ka tel kha kei a. I kei hi Mizoram a ka om ziakin. Ahihleh tuni'n a hiai kei ka makpa pa. Amah ading a hun tawp hun a. Hamphatna tang kha a luang tung a. Gen kha kei mah leng. I a han tung a gen kha ka om manin kipahthu ka hon gen masak ahi ding a. I tuni'n a i Pathian hoihna, Pathian hehpihna dong a hiai innkuan Toupa'n a pi dante ka ngaihtuah leh. Sanggam numei nga ka neih lak a nih a site hi hiai veng ah a kivui a. Tawlkhat teng bang Lamka nuai hi ka phak ut lou. Ai. Phak chiang a tanchin uh kisa kisa. Nuam mahmah lou ahih lai in a. I EBC Sijanhang Lamka in a. I chi diam a. EBC hilou deuh. Presbyterian, PCI te bang. Inntekna. Hampha ka kisa a. Din chiang a, i hon khiak masak pen bang, ka pa'n a. Toupa ni tu kon vualzawl lai chiang in a chi in a. Pathian min leh la in a Dorkate phuaksak in di tian muai a chi a. Huai chu Pathian, a thian pen lai in. Dorkate ana phuaksak ahi a. A min lak pa na zui mahmah lou. A sukkhak a innkuante ding a. Ling. Gentheihna tuntu, dahna tuntu, buaina tuntu ahih lai in. Tuni'n a suante, hiai Chilianzawl leh a sanggamte'n. Leh inndong ta. Amau ana nusia thei mahmah lou, a nuam haksa na pangte'n. Tuni amau hun nanung ding bawlpih a, pahtawina thuktak na piak uh ka ngaihtuah chiangin. I kei sanggam mu diakdiak bang. Pahtawi tak louhna na pahtawi ua. Zun tak louhna na zun ua. It tak louhna it a. Khotuah tak louhna khotuah a. Tuni a pahtawina thupi tak na piakna tung uhi. Kei a pu chinglou tak mai, ka sanggamnu, hilh leh hilh theilou. Mi in ten didan, mi in a ten hi ti didan ahi chih leh hilh theilou pa. Hun suzah la hetlou a. A tate mahmah a vui sak a. Ai chi tel na, chi na no lam a kikil la na sanggamte non vui mah hi chi mai lou a. It taka na vui khiak te uh bang. Tuni a hansuang na bawl te uh bang ka ngaihtuah chiangin thupi sa in. Phattak ka hon sa a. Pahtawi tang na hi ua, kon pahtawi zou kei. I tute na hiai hi sawm hi vo bang i chih di, chih di. Kei kha sanggam pasal khat kia ka hih ziakin a. Ka nau hon huh di leh omlou, ka sanggam ka u chih di leh om tuanlou ahihmanin a, tuni'n tute lametna hong tung zou hetlou a ka om laiin. Tuni'n ngaihna takin a, i tute'n a na hon zawn ua. I chi lian zawn hi thupi kon sa a, phattak leh kon sa a, Toupa'n hon pi ding a. Hun hong tung a. Tuni a hon khotuahtu, tuni a hon deihsaktu na sanggam. Hun vai hon hawmpihte thu mang a. Pathian thu na hon zuih leh Pathian in na nu khang, na pa khang khengin hon domsak ngeingei ding ka lamet manin. Huai Pathian, chik lai toh hon taisan lou. Na hoihlouh lai pen a leh hon it. Chinglou na kisak lai pen a leh hon na it, hon taisan lou. Beh pen man hon bel inla. Kumpi David in a kei ding zaw Pathian na hoih ahi. Haksatna tampi a tuak a, a tate'n a dou ua, inn lum leh bel theilou a om lai leh, kei ding zaw Pathian na hoih ahi. Ei khong hileng Toupa bang taisan, ka tate bang dan dousak i chi maithei a. Ahihlai man Toupa amah chu Toupa amah ding hoih ahi. Chih teitei in a Toupa ken ka naih hoih ahi. Haksatna ka tung a tung leh leh Toupa naih leng, Toupa'n hon dawn zang na hi, a chih ziakin Toupa a naih tuntun a. Kumpi thupi tak, vaihawm thei tak hon suak a. Innten louten a Toupa'n a vualzawl. Huai dingin Toupa minin ka hon ngen a. Tuni'n pastor hi phattak ka sa. Pastor in tuan phattak a hon gen a. I pa hantung a, nu hantung a, hi didan takin a khen in. I pastor tampi bang buai thei ding ahi lai in a kilawm tak mai in. Na inn mahmah uh na nu na pa uh khamuanhuai taka hon vui khiaksak, chi diam a. A hansuang hon khiaksak, khamuanhuai taka hon lak khiaksak tungah hi, i thak takin kipahthu ka hon gen ahi ding a. Tuni'n a i hiai ka tute uh, hi ahi, i pute chih a min ka hi ua. I hih theih bangmah ka nei kei ua. Tuni'n ka tute hanna uh, a zan hong zou kha, chi diam a. I ngaihna hong hoh kha tengteng. Kou pute chinglou tak himahleh uh, amaute ziakin a, noute leh hon na vaidawn hi kawmkawm in noute kiang kipahthu ka hon gen ahi di. Bang tel naute, tate'n hon hih zou tel chih khong ka ngaihtuah chiangin thupi ka sa. Amau innsung a kipan a bang deih ai bang piang hi kei ai ai chih leh Pathian panpihna leh Pathian hoihna ziak a hichibang a zawl leh a zi leh a sanggamte'n hiai bang hon hih khia uh ahi chihte ka theih chiah kipahhuai ka sa a. Dena a Pu Mang in a chih mah bangin a, kou lampang ka ki et chiang un a ka kisit ua bangmah ka hi kei uh. A hing khe thei maimai ka hi ua, ka hin khiak uleh a lampi dik leh hilh theiloute ka hih lai ua leng tuni a naute bang a lang a lang a kikhin ni ta sak leh khang kidenna a om lai ua leng i biak Pathian in ana kem a, a khut muanhuai a ana len te na hiai tan na tun ahi chihte ka theih chiangin kipahhuai ka sa petmah a. Tuni a ka kipahna suklatna ding bangmah ka nei kei a himahleh, tuni'n a John leh a zi hong pai uh henla, thupi hetlou hi napi in a, i puandum, Paite puandum khat hoihtak kon silhsak dia maw John. Kei lampang a masa. Pathian in hon lawmsak den, ka na koih hetlou hi ten hi chin maw. Tu zingkal Pathian hoihna i tang a, kichup tak leh hi khollou a, chia kinoh sim leh kin leh buang a, thil kisai leh a kizia. Huai banah hilh khak lou bang leh om kha thei. Banah, bang a maih khak bang tampi kinei kha thei. Ahihna kal ah chial a om a, hon it a hon ngaina a, hiai tu zingkal ka nu toh ka pa hansuang hongna ah hon uap mipi kuapeuhmah a masapen in a i Toupa Jesu Khrist min in a chibai buk in a kipahthu kon gen ahi. Inntek hun ahi a, kei ka hon ding a. Naupang chik a kihih toh, a biktak in a ka pa tanchin bang theih ka hau khol kei a. A si a bei hun lai in a, chi ding a, kum 6 lak khong ka hi diam a. Ka thei kum 6 lak khong ka hi ding a, theih milmial dan in a ka thei a. Hichia thei chian leh hilou, tua hiai ka pa hansuang pen a lim a om a, huai lim kigelh pen, lim om pen, huai pen a mel ka muh, ka theih chianna hi mai ahi a. Nidang a, a sih ma a, naupang chik kihi, ka pa mel leh hoih deuh a leh thei khol lou. Lim ana om kei leh bang, a thei haksa sa mahmah di thei khol lou di ka hi a. Lim nih hiam buai lai in a, inn a kang a, inn teng kang tum, van teng kang tum, lim lui teng bang leh kang tum ahihna ah, lim nih hiam ka kep khak uh, huai om in, huai a kipat a kha ka pa mel thei chian ka kichi ding a. Naupang a kihih ziak in a, ka hon gen ding a, huai ziak in a tanchin toh kisai theih sauna leh ka nei kei a. A mihin zia khong, ahihkeileh siamna khong theih chian chet in leh ka nei khol kei a, himahleh mite genna khong a ka zak chiang in a, ka pa hi mi kamtawm mahmah, mi chitak mahmah leh a innkuan poimoh ngaih mahmah hi in a, mite a kipat in a ka na za sawn a, huai hi ka theihna ahi mai a ka pa tanchin a. Sepaih a pang a, huchiin a 1997 in a hon mual liam san a. A sih bang in leng, kinaupang lua, inn bang kang tum ahih chiang in a, chi'n a, inn mun pansan theih ding bang om nawn lou, inn teng, van teng kang tum kang mang vek ahihna ah, ka theih milmial in a ka hon gen ding a, a sihna, sak a, ka pate a ding a, a innpi uh ahi ding a, ka nupi ngaihpite, huaite innsung ah a luang kisial chu ka thei milmial a. Huchia kisial lam chu ka thei milmial a, a ban dang leh theih beh nei tuan lou ka hi a, huai chu ka theihna, hankuang sung hia, chia sisan kai neunuau sa kisial chu ka mitkha in a lang a. Tuni hun bang in leng, bak phu ding, bak piak ding a ka ding lai in a, ka nih hon nou mahmah a. Ka pa mu bang in ka kingaihtuah mai a. A hankuang mahmah ding bang in a, a mel, a hansuang pen bang, a mel bang in ka mu mai a. Mahleh Pathian in bangkim a lemgel ahi a, Pathian in eite hoihna ding leh maban kalsuanna ding a, pa hon a pia in, it tak duat tak a kep theih bang a hon a kem in, huchia hon hingkhia, hon khosa sak tou ahihna ah, ka pa tung a vuina ding bangmah ka nei kei a, ka kipak a, tu khong dam bang hi in a, mel bang kimu leh chih bang ka lunggulh tinten a, Pathian in pha hon sak leh, khovel bei chiang in a van mun khong ah kimukhawmna ding chi'n a, huai chi'n a ka kihehnem sek ahi chih ka pa tungtang kon gen ahi ding a. Ka pu Mang in a hon gen kha zek a. A tanchin hi ka theih tam pen ahi a, ka pa sang leh ka thei tam zaw a. Huai ban ah ka nu hi toh khosa tou ka hi ua. Aman hon it in a hon kem in a, khen chiang in a, thil chin hoihlou i chi ding a, zute kha bang dawn kha zek mahleh, amah hi mi chitak mahmah, hoih dia chi leh hoih mahmah, hon it mahmah, ka lungsim a mang thei ngeilou khat, khatvei lai teng zu bang hon hah dawn kha mahmah in, inn a om ding bang leng nuamsa chet khol nawnlou ahihna ah. Chia, kha si hetlou a gen ding ka chih leh, bang a zou mahmah kei a. Bangteng hileh, Ken hiai tan ka hon gen ding a. Ka pa luang kisialna. Ka pate inpi, ka nupi in, ka pa toh kisai, ka nu toh kisai, gen nop a neih leh amah hun kan na ang khang mai di. Ding ahi mai dia. I Vungsuanthang damlou hi poi mahmah mai. I pa a leh pa khol a i neihte hong hi chih chiang hi kha va tuai sawnsawn a bang a. Aman kha hoih deuh a hon gen di. I chih lai in amah hi hong khosik kha zenzen a. I poi i sa mahmah a. Hilele tuni'n amah hong huchihna kawmkal ah i program te cancel zen a om hetlou in a, i program te i sunzom thei a, i Pathian tung a kipahthu i gen masa ahi. I zawzaw in a hun i a hon pia a kipahhuai ka sa, tampi leh kei leh kon gen thei kha khol kei dia. I a siangsiang in a gen lehang mah in a, i buai lai in a Thangliankhup kha a inn a lou hong kang a, a lungakna di omlou, i inn lum lou lum teng la bei ahihna kawmkal ah, i a lou theilou in a, kou in a kipolut in a, i amah luangte bang ana som kha in a, a nin a thangte bang na hahsiang kha in a, ana kitel kha a. I lehlam pang tak ah vangtahhuai bang a bat hun om mahlele, hiai bangte somdawl thei a Pathian in kei damna hon piak ka chi a, kipahhuai ka sa petmah a. I hong lut tung i chi mai dia, a luang hon puak tung bang uh chu a puanak leh suah ngam vual leh hilou ka chi mai dia. Melmate gamtatna hi mulkimhuai hi petmah mai. Amah leh hi ki en ngam lou phial khop a om hilele, hangsan suah in a nite khawng toh pangkhawm in a, a puan nin, a bang nin teng hahsiang in a, huchi'n a kou in a, i ana kikoih a. Huai ahihna kawmkal ah mipi a hong hih toh chi'n a, a sun program pen kha community hall ah a kizang a, huchi'n a i ana kivui khia ahi chih hi ka hon gen hi hen la. Huai ban ah i ka chi mai dia, Pathian tellou mah innsung a ana om kha ahihna kawmkal uah hi, i a innsung uh hi hong bualchual mahmah ka chi mai dia, khup hong om kei a, i Mawinu bang duhthusam hong bang khollou, na ki awlmoh mahmah, tate vai di bang a suk a tou a diangin, hiaite maban di ngaihtuah hoih hi ve aw chi'n a lang a lang chu huchi kawmkal ah mi hon hehpihtu di bang leh hong om tou zel in a, a unau un a home te bang a koih in a, huchi'n a hong khang lian tou a. 12, zawzaw in 12 ahi di aw, hon zou man lou in a, huai a om kha hong nawn lou in a. Ahihleh a bang a bang hilele, nou leh inn leh lou om ahih chiangin a, khosak dan khat non zil di ua, chi'n a, chi'n a hong khesak in a, a unau in a hong om tou a. Mawinu bang leh hilh petmah, ka hilhte lak a khat ahi a. Mawi pina ka pia ahi. Maban ah leh unau kithutuak in a, unau ki-it dialdial in a hong khosa uh hen la. I Pathian hehpihna toh, i chidam ludamna toh hunte hon zang tou in a, innsung a thakthak in a hon tung ding khe le uh chih, i duhthusam leh i deihsakna thu i gen a. A inn uh bang leh i chi mai dia, huai lai a Defence Committee chih om in chin. Huaite'n kha inn a lou hong bei chiang a, a inn bang leh huaite'n mipi'n a lamsak chi mai ni, Zenhang Lamka te'n a ana lamsak ua, ana tun ding khiak uh. Tuni tan a, a pa ziak zar a ka chi mai dia, i inn nuam tak a teng tou lai uh ahi chih hi, i ka hon gen hi hen la. Ka kipak e, hiai zah kon gen di. Na hi di hileh kilawm tak in a ka na hih kha kei a. Kei ka hileh ka min Chinlianzaw na hi a, Thangliankhup leh a zi Tianmawi ka nu'n Gilaga goutan thum a neihna, a neih lak uah a upa pen ka hi a, ken sanggam nih ka nei a, kei nuai a pasal Pauthianlal a om a, a neu pen numei Chinbiakhoih ahi a. Pathian in hon vualzawl in a ken zi ka nei a, ka zi hon dingsak leh hiai lam ah ka hon ngen dia. Pai zaw biak hoih leh hon ding leh. Tate leh, tate leh sam vek aw. Hei. Naute leh sam vek aw. Naute leh hon tonpih aw. Huan a kei nuai chet a Pauthianlal om pen ahihleh tu lel in a hiai lam ah om kei a. Bangalore a om ahi a, amah chu tu hon tel thei kei a. Pathian in a gil a gah gou tan nga hon pia a. Hiai upa pen ahi a, Khuptanlian, amah zom in a, hiai Esther Kimremsiam, huai zoh Hoihlianmawi, huai zoh Thangmuang, a neu pen Lalmuansonmung, chi ahi. Hiai ahi a, kou innkuan, kou innsung vai a introduction ka hon neih ahi a. Bangteng hileh tuni hun ah mipi hiai zah in a chialnate na hon uap ua. Mimal tak a leh chialna leh hon kibawl kha khollou. Deih thusam tak a leh hon kih kha khollou ahihna ah, noute'n hon theisiam in a, hiai program na hon uap uh hi, kou ka sungkuante'n a kipak mahmah in a, kipahna etsakna in a ka khut taklam uh ka hon lik ding ua. Huai hi kou inntekte hun zohna hun hi ding ahi. Thil omdan, innkuan sung omdan leh i zak ding bangbang i na ngaikhe ta a, kei leh kam khat kam nih tou sawt hetlou kon belap zek ut a. Ka u Khup hi sepaih a hong pension nung in a, i veng sung a ding a mi phatuam ngai mahmah khat hi'n ka thei a. Defence lam bang a leng unau melhaih lai in a panna ana nei a. Tua a sih khakna leng post khawng va en kai a pai kha lampi a ambush tuak ahi chih hi ka hon taklang ding a. Tua ban ah a innsung kha Pathian hoihna ziak in a meikuang mitlou in a hong pai tou a. Tu dinmun in a Pathian pina in a a tapa pa Zawzawn bang saptuam lam ah thaunilhna tang in a Pathian in a hon pisak a, Pathian tung ah kipahthu ka gen a. Huai ban ah a nu, ka u Mawinu toh kisai a hun nanung khat ahih ziak in kam khat kam nih ka hon gen zual dia. A Pu Mang tung ah hi ka kipahna a mang thei kei a. A hong omlou in a, ama gen leh sak tuamtuam om, ka kihouna tuamtuamte uh om mahleh, naupangte'n a kou ka vui ding uh chi a hon ngetsak in chi in a hon gen ua. Ken leng a Pu Mang kiang ka gen chiang in a, a Pu Mang in hon ngaihtuah a tute a itna ziak in a hon phalsak uh ahi. Ka kipak mahmah, mangngilh theilou ka hih man in a, a hun nanung tak ah a tung ah kipahthu ka hon gen ahi. Tuin a Pathian hehpihnate kou innkuan sung ah ka tong mahmah mai ua. Hiai lak ah kong dak chiang mipite na tam mahmah mai ua. Ka kipahna a thupi petmah Toupa'n hibang hun hoih hun manphate hon pia in a, hun haksa ka pa Khupte tanchin khong gen chiang kei mi thak ka hihna ah, ka na theih, ka theih beh tampi a om a. A sihna tanchin khong hon gen chiang un a, tuni in hiai ah ka pa Khup tung ah kipak tak a, kipahna khituite bang luang thei chih ka muh chiang in ka kipak a, Pathian tung ah kipahthu ka gen masa hi. Huai ban ah tuni in mipi tampite'n na hun manpha takte uh hiai ah kou innkuan sung ah nong pikhia ua, hun sehdante bang, tanmun i hawmte, pastorte hi in a kuakua hileh non sukbuching sak ziak uleh na tung ah kipahthu kon gen a. Mihing, chi mai ni, naupang chik a pasal nei. Huai ban ah mi lak a ding ngeilou ka hihna ah ka gen hiam, ka gen khak lou om leh leng non theisiam di ua. Tu zingkal a hiai ka pa Khup leh ka nu Mawi thansuang honna a hong paikhawmte tengteng a thak tak in i Toupa Jesu Khrist min chibai kon buk thakthak ahi. A chiang in a hiai hansuang honna ding a ka naute nupa, in thupi taka kuamah leh subuai hetlou hial a amau innkuan in ana hih tittit ua, a hun taka u leh naute khong hon hilh khawm uh chih khong ka ngaihtuah chiangin ka naute thupina a thak takin ka pulak a, banah hon thalthuap gige ka nute, ka pate, ka pa thang khat pen a damlou a chia, huai ka pate tungah leh kipahthu ka gen a. Banah ka tuten sep di bawl di chih chiangin a thaduai hetlou in a pute innsungah ei a inntekte sanga tung masa zaw gige, sep di omna koute zahlak hetlou a ka tuten hon koihna tungah leh kipahthu kon gen nawn a. Huai chiangin a mipi hong pai khawm in, vai lou vai hih di sep di tampite taisan a hiai nang hun manpha takte uh non piak ziak un a thak takin leh kipahthu kon gen nawn a. Hiai ka Pa Khup, denin ka ngaihtuahna hong om mawk a. Ka Pa Khup sih lai a, mei thahdoute toh buai lai a, a sih lai in a, la chih khong leh kisa theilou a om di hia, tua la i ut dandan a kisa thei a, ut dandan a zalen taka ki om thei chih khong ka ngaihtuah chiangin a, Pathian hon pina, Pathian hon kepna hi chihte ka mangngilh kei a, a thak takin leh Pathian tungah kipahthu ka gen a. A zoh, ka naute nupa'n deihsak taka hiai a u nang thu non gen di chia, kei siam, kei siam lou thu hilou, numei sia chilou in a, u zahna hon neih ziak un leh ka naute nupa tungah leh kipahthu ka gen ahi. Gen khelh gen pha lom leh Pathian in ngaidam hen. Tung paikhawmte, a pai thang omlou in a, i paikhawm ding a, a om bangbang, nek di om bangbang inntekte'n ana bawl uh, huai umpih chiat ding in a, ka hon zasak ahi. Tuin a, hiai den a i kipatna mun a i paitou nawn dia, pakpiakna neihna huchia hun khakna nei a zou mai di dan hi.